Arakpila Daribokchide. Au, Daribok biangko mande bonga ua. Sangchi ibakparangni a·dingko chakete iba tokengno. Chibakan Daribok. Ua side-o nikatenga tin-rangko. Ka·dongengama garina? Hai, sengeba. Ino chingko nikengjok. Watatenga iba. Hello viewers, and good morning. Sakantikon rimchaksote angni channel-ona. Da·alde Sakalgre rormang am·e chinga. Nikimna da·o Sakalgre angna am·enga, nikimna da·o anga nokoni ong·katrok. Da·o ripeng skarangko sengsoenga. Sakgittam donga ripengrang, nikimna bisongmang re·anggen. Da·o pringni 9 baji ong·ahane. 9 baji. 9 ong·ahamo pringni, nikimna da·o ong·katenga nokoni. Chakoba ringkuja, mamungkoba ringkuja, da·o ramarango kosakrangchi ringaigenok, nikimna. Uchi Sakalgrechi chinga bijak mi bijakrang song·e cha·gen, nikimnade. Mikode chinga hotel-rangniko ra·angen, nikimna bijakko song·e cha·na gita chinga gas-rangko ra·angenga, bag-o. Nanga packing ka·gojok. Ino gas donga, nikimnade uan camping-ni bostu dongamo. Song·e cha·chakna. Camping-ni bosturang donga, uno song·e cha·chakgen da·al. Nikimnade Rongramrangniko chinga dorang ra·emina re·anggen. Nikimna hai joljol an·chingni video-ko start ka·na am·enga. Ian da·o Rongkononi start ong·katna. Da·o Rongramo saksa dongsoenga. Rongramniko saksa dongnimna iken. Ham sikna man·aigen uchin Rongramon. Hello. O, ia Rongramniko do·o, bijisa ra·engjok, nikimna i·ching jalik. Ra·jolenga mamungkoba ra·baja da·o aro sodarangko ra·kugen chinga. Ia da·o Rongram bajaroni joljol re·enoksa. Kaitonga? Aro jalik re. Jalik ko ino. Da·o ian Asanang Junction. Da·o chinga jakra gita dakangengjok. क्या हो गया? Ande RX ge·gni donga. Ia scooty ge·sa, RX ge·gni. Isangchi aro nara sibaenga iba. Nikatama nikatjaengenba. Ripengrang ia da·o ora gitok sokbajok, nikimna ja·man chakgiparangko sengsoa, nikimna da·o ora gitokoni chinga re·angkugen. Ora gitok sokbajok. Ai, hai. GoPro hang ong·e on·enga dakpile. Yao, da·o. Daribok re·anggipa bang·a da·alba. Daribokan da·ode mingsing kalenga. Daribokchide jawa. Arakpila Daribokchide. Au, Daribok re·anggipa mande bonga ua. Da·o chinga Jakrako ra·anggen, ia gita iang ong·ode na·song Daribok, degena chinga da·o Sakalgrechi baknade gita ong·gonanggen. Ia gita Daribok, chinga da·ode Jakrako ong·gonange. Anga ua Sakalgre junction dakgipaonade sokbajok. Skangode rama namjaia angni i·bachengode. Skango angni i·bachengo anga tongchaonade i·bae nikjok. Dakoba ian da·alde anga Sakalgrechinade ian sokenggen, uan da·alde anga skanggipa tangna i·anggen. Degena uano chiring ge·sa donga, na·songna uko mesokatbolgen mo ripengrang. Ini ge·sa dokan ba·gipa. Ian didari chiring re? Didari chini jokbagipa? Maika? Ian Daribokchini jokon ba·gipa chiring. Skangode ia ka·ma, ia dolong name man·kujachim. Da·ode namkalangenjok eba. Da·o chinga kosakchi i·anggen. Ha? Donga, donga, kosakchi. Donga. Dokan dongjajok konde. Da·osa rama tarienga Ichibokode nikemina ro·ongrang da·osa hanenga, da·osa rollerrang jepenga. Ianonide uprara songaijok. Inoba komila bagan bang·pala bewalde. Anga tongsaonade re·bajok ua Sakalgre ong·ongipa junctiononade anga i·baenjok aro Kalakgre ingipachiba anga i·angenjok tango. Na·songna mesokataigen Kalakgrechina bagita anga ua gimikko nikangaigen. Da·ode ian uprara skangde rama namsrangja. Da·o namkalaha, ro·ongrang jetatemina. Degena ba, na·songna kosakrangchiko joljol mesokangaina mo, ripengrang. Dolong batba ian di maiba on·titi weatheran dingtangjolaijok chikgokpila. Malwan. Malwan nangchipangaia on·titi ia chikgoka. Dake agangen chipchipa gita raka. Dakoba Daribokchide da·ode dingpilengjok. Agrepile overcrowded ong·pile dakengakon. Ia chibakrangde chikgokpila weatheran. Re·batokbo na·songba re·bana skangode. Ramarangde da·ode namkalaijok. Angoko toatangode iarangan chiblok rarasachim. Da·ode tip top sajok, ro·ongrang anbaemingna, rama tariemingna namangeha bewalan. Sangchi i·bagiparangde a·dingko chakete i·batokengno. Ua chibakan Daribok. Ua side-o nikatenga tinrangko. Dakoba camera-o nikama nikatengenma. An·senga ia biaprang. Ramarang tarina JCB-rang chokongkongangeha iakoba. Ia part-rangonide a·dingko diling diling dakako salna nanggnok. Ua part chibakan Daribok. Oh, oh, oh. Ia jakasi gita ong·katgen, Sakalgrechina. Ia gitade Kalakgre song. Ia gita, ia gita. Ia gita Sakalgre ne. Ia gitade Kalakgre. Ia chibakde Kalakgre song. Ia gita ong·katgen da·o jakasi gita. Da·o ki·sangchi i·bagiparangko sengsenga. Branggen bisong. Ha? Naka? Hoi, hoi. Bisong nikjaoba. Nike road pachikenga. Ianonin off-road start. Mitamde bike-na kiningjok, ramana. Iasa off-road start, da·ode. Suguba. Oe, oe, ka·ma gita. Ka·ma gita. Sabarangde jaja kunaba donga, ia ka·maoni ong·bonbaiba aro jakrako, i·angtaina jakasi napemna aro jakrako. Hai. Ia gitade ong·jane ripengrang iako ong·bontaina nanggen. Mai rokom ka·dongengama? Ha? Ka·dongengama garina? Ka·donga, ka·donga, dia sini. Hai, sini apa? Sini na. Hai, Bu. Bai. Ha, bol denan, a·ba chana dentaiaha. Ka·suangaha. Tip top. Ian a·ba cha·ani maibade buring bolgrimko nosto ka·e galade ian. Ade ga·sujokai buring dal·bebeakon dempi chichijok. Ga·sui kamo? Ramarangde ga·su mancha. Makple. Oh, dam dongade ura. Ian Mukulni dam kae donanggipana, ripengrang. Adamia. Oe, oe. Ajo laibo. Man·akode. Da·o Sakalgre maibachi. Ian Mukulni kae donanggipana, skango bini chief minister ong·mitingo Mukulni kae donanggipa dam-na. Oh, ga·suaia. Naira inoni asongimna drone ratai bra. Oh, ga·sua. Chi da·alode ga·sugen. Na·tok dongenba inoba. Na·nurang dongom rongjeng sai. Ian dam. Skango Mukulni chief minister ong·mitingo dam kae donanggipana ian. Het, bani sotok fine nakon 6000-sa. 6000 fine. Ia nipabo. Au, tip top. Ia an·senga, an·sengade. Nigen ramao nikjojolako na·songna mesokjojol ka·jojol dakangaigenok. Bino dikdiksa neng·take roerang joljol iangkugen. Sakalgrechina. Da·o drone watatna am·enga. Ia gimikko nina. Drone footage-ko man·a ong·ode na·songnaba mesokataigen. Ino chingko nikengjok. Watatenga iba.